Mulungu wathu amene munalenga kumwamba ndi dziko lapansi, nimupanga munthu mu chifanizo chanu, nimudzichepetsa nokha kumpanga munthu yokhala ofanana ndinu, ndikumpatsa mphamvu zoti akhale mdindo. Ndi chifukwa chake, Mulungu wakumwamba, ife ngati ana anu, mpingo, tasonkhana kuno ku Mchinji pamene tidali ndi msonkhano waukulu olinganiza ntchito yanu. Mwadzisankhira nokha atsogoleri oti atsogolere ntchito yanu mu zaka 3 zimene zikubwerazi. Mwapadera tifuna choyamba tipempherere msonkhano onse pamodzi ndi anthu onse amene asankhidwa, kuti ngati pali china chake chimene tinakuchimwirani kapena kuti takuchimwirani, pempha mogonja ndi modzichepetsa kuti tonse mutikhululukire. Mogwirizana msonkhano pamodzi ndi utsogoleri wa mpingo wanu, Malawi Union, tikufuna titukulire leadership ya Central Malawi Conference. Mwadzisankhira nokha, Ambuye, mwana wanu Pastor John Phiri kuti akhale mkulu wa mpingo mu chigawo chino chapakati. Ambuye, ndikufuna ndimpempherere mwana wanu kuti mumutsogolere, muyende naye, chifukwa yekha sangathe. We are surrounded by enemies. It is my prayer that you are going to protect him from those enemies. Ndimati ndikupempheni, Mulungu wakumwamba, mumpatse nzeru za Solomo zomakhoza kupanga ma decision mu njira yoyenera. Ndikupempha, Mulungu wakumwamba, mudzaze ndi mzimu wachikondi. Popeza iye akhala mtsogoleri tsopano, mumuthandize kukonda wina aliyense, akhale kholo la wana ambiri. Ana ena amakhala kuti ngamphulupulu, wana ena ooneka ofatsa. Ambuye, mumpatse mtima okonda wina aliyense, mumpatse mtima wopirira, chifukwa akhala akutsogolera nkhosa. Nkhosa zina, Ambuye, ndi zogunda. Mulungu wakumwamba, pamene akumana ndi nkhosa za mtundu umenewo, mukampatse mtima wodekha ndi wopirira. Sakhala yekha, akhala akutsogolera ntchito iyi mogwirizana mu ndondomeko ya mpingo wathu. Pali ma officers atatu: president, executive secretary, treasurer. Anthu atatuwa tikupempherera umodzi wawo, mgwirizano, ubale, akayigwire ntchitoyi ngati abale omakondana, kumverana, kulangizana, pasakapezeke pakati pa wina okokera mnzake pansi. Tikulakalaka akagwire ngati timu molemekezana ndi mowunikirana. Pali ma departmental directors amene iwowa ndi alangizi a president. Ndikuwapempherera ma departmental directors onse kuti Mulungu wakumwamba mwapatse mtima ofunitsitsa kuti ntchito yanu ikapite patsogolo, omawunikira mmene ntchito ingayendere mogwirizana ndi department imeneyoyo mu maluso osiyanasiyana. Tamva kuti ena adziyang'ana zokhudzana chuma, wena zokhudzana maphunziro, wena zokhudzana za thanzi, wena zokhudzana za business, wena zokhudzana za ulimi, wena akhala kuyimirira achinyamata. Ndimati anthu amene wawa mwazindikiritse kuti sakudzadziyimirira wokha, akudzayimirira mpingo wanu, akudzayimirira dzina lanu. Iwo wanso ali ndi ntchito yowunikira leadership imene idzikhala ikugwira ntchito tsiku lililonse. Mbuye, tikupemphera kuti Central Malawi Conference leadership ikazindikire kuti pamwamba pawo palinso leadership cha higher organization. Mukapange kukhala ogwirizana ndi omverana ndi othandizana ndi likulu. La mpingo kuti ntchito yanu ikapitirire kupambana. Apatseni masomphenya apatali okhudzana ndi ntchito yanu amene akhoza kuyang'aniridwa mu dera lonse lino la chigawo chino chapakati. Uku ena ndi abusa, ena ndi supporting staff, onsewo akakhale ngati ana awo kuwatsogolera mu njira yoyenera. Tikuthokoza chifukwa cha mpingo umene wasonkhana kunoko ku Mchinji Teachers Training College. Ifeyo ngati mpingo tayimirira akhristu amene ali mu dera lino la chigawo chino chapakati. Chotero awawa, Ambuye, akuyimirira anzawo amene wawa, ndikuwapempherera, mwadalitse. Munayendetsa bwino mmene amabwera kunoko. Ndikupemphera, Mulungu wakumwamba, pobwerera mwanyamule pansi pa mapiko anu, akafike bwino kwawo. Ambuye, anthu amene wawa mwadalitse mu njira yakuti ndi anthu amene amapanga mabizinesi, ena iwo amapanga ulimi, ena iwo ena ali pa ntchito zolembedwa, koma mmene anabwera kuno kuyambira Sande kufikira lero, zina ndi zina mwa ntchito zawo zayima. Ndimati ndikupempheni mukawadalitse mowirikiza, akadabwe fa. Nthawi zina mwina zimatheka kuti ena amati, "Nanga nditani popeza ndatumidwa, koma nkadachita izi?" Akabwerera mukawadabwitse kuti ntchito zawo zikapambane kwambiri. Ena anabwera modziwumiriza chifukwa cha vuto mwina la thanzi, ndakudwala. Ndikupempha, Mulungu wakumwamba, mwachiritse, pakuti ndinu sing'anga wamkulu. Ndimati ndikupempheni, ena iwo ali ndi ma challenges osiyanasiyana. Mulungu wakumwamba mufikire monga mwakusowa kwawo. Abale ndi alongo, Mulungu wakumwamba, nonsenu amene munabwera kudzayimirira mpingo, ndikupempha kuti chisomo cha Mulungu chikhale ndi nonsenu. Mulungu awalitse nkhope yake pa inuyo ndipo inuyo akupatseni chisomo. Ambuye, tikupempha chifukwa cha anthu amene amatitumikira. Wena amayang'ana za PA system, wena anali ochokera ku radio yathu ndi TV yathu, amene amanthuzi zizimveka kutali. Onse amene anabwera kuchokera ku Hope Channel ndi ma channel ena amene anabwera kudzafalitsa uthenga umene umaperekedwa kuno, ndimati musasiye chabe, amene onse mwadalitse. Tinaona supporting staff yochokera ku Central Malawi Conference amene akhala kugwira ntchito mosatopa, mwinanso kusagona. Mulungu wakumwamba, onsewo mwadalitse. Atate, kubwera kwathu kwa malo ano ngati mpingo, ndimafuna tipempherere mdalitso pa malo pano. Anatiloleza kugwiritsa ntchito malo awo pamene ife tikubalalika. Afike pokhutira kuti panopo talandira mdalitso wapadera. Chotero tikupempherera leadership ya malo ano, muyidalitse.